بسم الله الرحمن الرحيم. 377-нчи гьадис. Аллагьу Таала аршны салкъынлыгъына айрыча миллиардлар булан халкъ бар оьлетургъан, шонда етти тайпа адамны деп айта. Айрыча шоланы, гьа, сиз салкъынлыкъгъа барыгъыз гьали деп, шоланы сыйлар деп айта. Къалгъан халкъ гюн тюбюнде бишип тура. Бу етти, 70 де бар деп айта гьадислерде, башгъа гьадислерде. Салкъынлыкъ этеген тайпалар. Шо 70-ню де арасында лап да агьамиятлары, бек тергев берме тарыкълары биз дагъы да. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله. Етти тайпа адам Аллагьу Таала оьзлеге салкъынлыкъ этеген, аршны салкъынлыгъы булан. Арш, билебиз, нечик, нечик уллу затды. Етти къат кёклер де, ерлер де, бары да аршгъа урушдургъан заманда бир точка йимик зат. Шончакъы да уллу зат арш. Шо аршны тюбюне салкъынлыкъгъа гирер. Дагъы ерде салкъынлыкъ болмас. Зонтик де ёкъ, кондиционер де ёкъ, чир де ёкъ яшынма артына. Биринчиси, إمام عادل, адилли имам, халкъны башын тутгъан. Неге ону башгъа салды? Неге тюгюл эсе, имам, башын тутгъан адам, адилли болуп, закон салса, салла юрт, шагьар порядокгъа тюшюп къала тюгюлмю? Главалар, башчылар бузукъ болса, нече халкъ языкъ бола. Бир, адилли болса, озокъда, оьзю де адилли болуп, халкъны затын тюз кюйде халкъгъа етишдирсе. وشاب نشأ في عبادة الله عز وجل. Жагьил улан. Муна буну бары да халкъгъа ёл ачыкъ, жагьиллеге. Ибадатгъа сен жагьиллей гиргенсен. 60 йыл болгъанда, 70 йыл болгъанда гирмегенсен динге. Гьа? Бугюн жагьил вакътингде ибадатгъа гирдинг. Ай, намаз къыласан, зугьан тартасан, Аллагьны эсгересен, Къуран охуйсан. Машалла. Она, она, алгьамдулиллагь. Шу кимде жагьил оьмюр бар буса, геч тюгюл шоланы арасындан болмагъа. ورجل, яхшы, жагьил тюгюл, къарт болгъанда, жагьил де тюгюл, имам да тюгюл, къарт болду. Сюе салкъынлыкъ болгъаны шо гюн. Муна гьана сюйсе, огъар да бар ёл гьалда. ورجل قلبه معلق بالمساجد. Алай адам, оьзюню юреги масжит булан байлавлу. Ай, эртен намазгъа барды, гелди. Тюш намаз болса, тюш намазгъа да бараман деп, шу юрегине тутуп тура. Экиндиге де бараман, маркача да бараман. Шолай даим масжитге бармакъны къаравуллай. Ялкъмай масжитден. Гьашыкъ масжитге. Адам телефонун уьйде къоюп чыгъа алса, нечик шо телефону мунда тура юреги, а? Не гелди экен? Не сообщение бар экен? Не, Аллагь, Аллагь, бизин, я Аллагь, дюньягъа бакъгъан сюювюбюзню минг керен артдырып, ахыратгъа бакъдырсын, я Аллагь. ورجلان تحابا في الله اجتمعا عليه وتفرقا عليه. Эки адам, гьали бу дёртюнчюсю. Аллагь учун эки адам бир-бирин сюйдю. Дагъы зат ёкъ. Биз айтгъанлай, умут этеген заты ёкъ. Къара, машаллагь, иманы бар, дини бар, яхшы яш деп сюйдю. Яхшы адам деп сюйдю. وتفرقا عليه. Шолай жыйыла бир-бирине ва шо кюйде айрылма да айрыла. Ай, бири-бири булан эришмеген кюйде дюньядан гетди шолар. Бири-бирин сюеген кюйде. Дюньядан гетгенде де бириси бирисине гьашыкъ бола. Къайда мени шо баягъы ёлдашларым? Гьашыкъман шолагъа, англаймысан? Сююв къалды шолар булан. Къыямат гюн бир-бирине шапаат этежек. ورجل دعته امرأة ذات حسن وجمال. Бешинчиси. Муна къара, бу да бир керен этип къойсагъына шо затны, сакъ болуп, сени бир къатынгиши чакъырды. Арив къатынгиши, абуру бар къатынгиши. Бола чы бир бай къатынлагъа илинмеге сююп къоя бир-бир жагьиллер. Гьали бу къатын да бай да дюр, арив да дюр. Гебин къыйма сюймей сени булан. Къатын болуп гелме сюймей. Гел, гьарам кюйде саякъ айланайыкъ дей. Сюймей гебин къыйма. А сен шогъар айтсанг, فقال, айтма да айтса дей: إني أخاف الله. Мен Аллагьдан къоркъаман. Къой мени, мен гьарам зат тарыкъ тюгюл деп айтса, шогъар да салкъынлыкъ этер дей. Шолай турагъан адам. Гьали бир керен биревге айтып, дагъы артында башгъалар булан гетип турса да, о да саналмай. Ай, бу примерге бирин айта. Шолай болгъанда да къатып иманын сакълап болагъанлар. Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь. Амин. Къатмагъа гьар заманда да. ورجل تصدق بصدقة فأخفاها. Алтынчысы да, бир адам садагъа этген, яшыртгъын этген, биревге де айтмагъан. حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه. Гьатта сол къолу билмей онг къолу берген затны. Ай, ондан мурат сол къолундан яшыргъан зат тюгюл. Ай, гишиге билдирмеген. ورجل, еттинчиси де, ذكر الله خاليا. Гьали гишиге билдирмей, масала, бирев де ёкъ гёреген, етим бар, бир языкъ адам бар. Аллагьым да, муна сен гёресен, мен шуну, Аллагь, сен саялы этемен. Мен шуну булан макътанмайман, мени бирев де гёрмей деп, шо ерде шо яхшылыкъны этесен. Англадынг? Муна шо садагъа. Еттинчиси де, ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه. Бирдагъы адам янгыз ерде гёзьяшларынг агъа, Аллагьны эсгере туруп. Аллагьны эсгердинг, о гёзьяшларынг акъды. Иншааллагь, шуланы, шу тайпалардан болмагъа бизге Аллагь насип этсин, я Аллагь. Гёзьяшыбыз акъмайгъан болуп къалмасын, я Аллагь. Садагъабыз гёземелликге болуп къалмасын. Гьали яшыртгъын садагъа, масала, дагъы да нечик бола? Бир пакъыр адамгъа садагъа этдинг, оьзю шо пакъыр адам да билмей сен оьзюгер садагъа этгенни. Салып къойгъансан. Конвертге де салып, гьей, къардашым, сагъа шу садагъа, Аллагь учун. Атынг да ёкъ, ким экенинг де билмей. Гёрдюнгмю? Гьали бир адамлар яшыртгъын садагъа этебиз деп эте. О адамлар гёре оьзюн, семья гёре. Олар даим бугъар баракалла берип турма тарыкъ. Бар чы, бираз эдеп этме тарыкъ. Муна. О да олай бек яшыртгъын тюгюл. Адамлардан яшыргъандан болса да, адамлардан яшырып, есилерден яшырмагъан чы. О къабул болмайгъан деген зат тюгюл, къабул бола бары да садагъа, Аллагь учун этилген зат. Тек артыгъы шолай совсем билдирмей болмакъ. والحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.